Kindral Johan Laidoneri rolli on Eesti ajaloos võimatu üle hinnata. Kindral Laidoner oli vägede ülemjuhataja Eesti vabadussõjas. Just tänu kindrali otsustele ning osavale juhtimisele tuli ka võit Eestile ning sündis Eesti vabariik. Sünnist on möödunud 140 aastat, et see on lihtsalt selline hea ümmargune kuupäev teda meeles pidada, et tõesti tal on ausamas Viljandis ratsamonument Maria Laidonerile, Johan Laidonerile on Viimsi mõisa pargis sõjamuuseumi lähedal, aga tõesti, et genotaafi see kohta, kus teda oleks võimalik siin teiste vabadussõja juhtidega koos mälestada, et seda kohta see nii ei olnud. 14. veebruaril kell 18 toimub Eesti sõjamuuseumis Laidoneri 140. sünniaastapäevale pühendatud vestlusõhtu. 18. veebruaril kell 12 toimub aga Viimsi mõisa pargis vabadussõja lahingu taasesitamine. Näha saab ka kindralit ennast. Täna käib sõjategevus, Venemaa agressiivne sõjategevus Ukraina vasta. Mitte ainult Eesti ei valmistu tõsiselt oma riigikaitseks, vaid kogu NATO. Ja kiiretel aegadel on väga-väga oluline pidada meeles ka oma ajalugu, mitte unustada suuri inimesi, kes on tegelikult pannud aluse meie riigi iseseisvusele. Ja see on selles mõttes hea võimalus täna olnud, sest et Laidoneril on erinevaid mälestusmärke, aga sellist sentraalset riiklikku ühte kohta, kuhu me tarviduselt saame koguneda, ei ole ja nüüd täna me saime selle mälestusmärgi siia teha.